Sura de los que galopan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Me refugio en Alá, del maldito Shaitán. بسم الله الرحمن الرحيم. En el nombre de Alá, el misericordioso, el compasivo. والعاديات ضبحا. Por los que galopan resoplando فالموريات قدحا. y hacen saltar chispas. فالمغيرات صبحا. Por los que salen de algarada al alba, فأثرن به نقعا. levantando una polvareda فوسطن به جمعا. y adentrándose en una tropa. إن الإنسان لربه لكنود. Que es cierto que el hombre es ingrato con su Señor, وإنه على ذلك لشهيد. siendo él testigo de ello, وإنه لحب الخير لشديد. y es tenaz en su amor por los bienes. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. ¿Es que no sabe que cuando se descubra lo que hay en las tumbas وحصل ما في الصدور. y aparezca lo que encerraban los pechos? إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Ese día, su Señor estará perfectamente informado de ellos.